Juv ngaanc auv mbuo, juv ngaanc auv mbuo. Gomv daaih i nzangh. Nor gomv duqv yaac ga'ndorm biauv-saengx ndiangx-biauv. Gomv duqv yaac gau mangc gaax. O, mangc gaax faaux jiex mbong wuov. Faaux jiex mangc gaax orn niv jiex maengx. Wuov leiz-baaix dorngh nyei wuov. Yie mbuo yaac jauv daaih mangc gaax. O, mangc gaax qiex maengx naaic mangc gaax. Naaiv gengh yiem gauh lorqc mangc gaax. Gomv duqv biauv longx gau deix naaiv se biauv-saengx biauv. Haiz gorngv gorx naaiv ninh mbuo maaih wuov, maaih huox yiem naaiv. Loz i buo bieiv njunc maah. Nziex dangh mv gaux fai? Gaux saah orqc, i njunc gaux saah. Nor i njunc hnangv maaih nyungc. Nzengc dauh naaiv nyei benx youz yaac mv baac lorqc. Benx youz mv baac lorqc. Yie nyei gox, yie 60 lengh, 62, 67 naaiv. O, nyei se benx youz. Mv baac hnangv nor lunx nyei gorngv, mv haih, mv haih gox gorx meih. Ninh zuqc lunx nyei, a'hneiv longc hnyouv duqv bauh oc gorx. Hnyouv domh nzoih buangh jaax liuz jangx doic jienv mbuo Iu-Mienh. Mbuo mingh mv gunv yiem nyeic guoqv, yiem Janx-Taiv guoqv haaix ndau, mv baac daaih mbuo Zong guoqv haaix ndau daaih, mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo mv guangc mbuo nyei, mv guangc mbuo nyei fingx. Taux haaix mbuo yaac zuqc lorz mienh muoz cien-ceqv lorz mbuo nyei doic. Gunv haaix dauh mingh haaix nyungc zaangc haaix nyungc yaac baac mbuo daaih lorz mbuo nyei. Mbuo gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh nyei, zaangc mienv daaih doz deix mienh, daaih doz deix mienh. Mbuo zaangc, haaix dauh zaangc haaix nyungc yaac baac mbuo Iu-Mienh mbuo zuqc lorz mbuo maaih fuqv maaih loc nzengc. Tin-Hungh yaac maaih fuqv, mbuo yiem huaav nyeic guoqv daaih taux naaiv yaac maaih fuqv loc nzengc. Mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung mv haih mbenc duqv hnyouv daaih zipv mbuo. Mv baac zuqc mbenc nyei, longc longc hnyouv haiz gorx laengz zingh. Ninh mbuo laangz naaiv camv nyei lorqc, liaauc gau. Mangc gaax deix faaux jiex mbong jiex mingh mangc gaax. 100 lengh deix nor, baeqv lengh buonc mv baac camv nyei. Mangc gaax naaiv, naaiv maaih oix maaic nyei oc naaiv. Norm naaiv maaih oix nyei. Mangc gaax biauv longx gauh lorqc naaiv, gengh kuh yiem gauh lorqc. Gong daaih naaiv gengh kuh yiem gauh lorqc. Tauv siang-qiex, nyanc siang-nziaaux. Yiem mbong naaiv yaac gauh lorqc, gaax njimv zueiz naaiv. Njimv zueiz naaiv. Zeiz nyei lorqc naaiv, njimv zueiz. Faaux jiex loh naaiv. O, naaiv mangc gaax ninh mbuo lamz nyei naaiv. Mangc gaax ngaangc ngaangc gan jienv daaih loh. Norm nziaaux, norm ziu. Ga'naaiv wuov ndiangx. Ga'naaiv, naaiv lamz oc, yie mbuo dapv mbiauh dapv maeqc nyei lamz, corc dapv jienv ga'naaiv nyei oc. O, dorng nzueic yaac nyei, yaac kuh yiem gauh. Ga'naaiv jiex dauh maaih nzoih cie nzengc. Jiex dauh loh maaih cie, maaih nzoih nzengc loh. Ninh mangc gaax naaiv, ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน hnangv gaax. Naaiv ninh mbuo laangh ziouv yiem naaiv, dauh laangh ziouv. O, lamz. O, mv deix se gorngv nqaaix, mv zeiz gorngv im. Mangc gaax. Naaiv gamh ziex. Mv cengx faaux daaih mangc gaax ga'ndiev. Mangc gaax ngau njiec ga'ndiev gox nzengc waaic nzengc aqv. Deix cuotv siang naaiv ni. Daaih zoux daaih bun mienh daaih jorqc naaiv bun cie. Yie mbuo saa luc luangh nyei cie. Luc luangh yie mbuo gu'nguaaz fun. Naaiv weic da'kuon laangz oc. Ga'ziux naaiv jangx ndiev maengx yie mv gorngv, mv baac naaiv yie taaih naaiv yie gorngv jienv mbuox mbuo weic zuqc kuon laangc mbuo Iu-Mienh yiem. Mangc gaax Iu-Mienh yaac maaih lotv longx gorx mangc gaax. Tractor maaih nzoih nzengc nyei maaih. Gengh longx gorx. O, yaac horc nor gengh. Ok. Jiex wuov mi'aqv. Jiex wuov. Laengz zingh dauh muoc dorh dorngx daaih. Dorngx longx wuov saah gorx. O, gaax biauv zoux duqv longx gorx naaiv ga'sie yaac longx gorx. Gaax ninh mbuo zoux jienv dorngx zorqv muoc, zoux jienv tei faaux naaiv gu'nguaaic daaih. Yiem naaiv ziux bun mienh faaux naaiv daaih nziaauc ziux naaiv laangz ndau haaix yaac gorx mangc gaax. O, mangc gaax. Mangc gaax. Laangz yiem naaiv jiez gorn cuotv ndiev bung njiec ndiev naaiv benx naaiv kuon laangz yiem naaiv. Naaiv yietc zungv maaih mbu'ziex buonc? 100. O, camv gorx mangc gaax. Ninh mbuo maengx leiz-baaix yiem wuov baaix dorngh. Ninh mbuo nyei biauv, wuov dauh muoc nyei biauv yiem naaiv. Zoux duqv longx gorx nzueic gorx ninh aengx zoux ziangx paang daaih faaux daaih bun yie faaux daaih daaih ziux. Ziux dangh ninh mbuo naaiv laangz gengh kungx mangc gorx nzueic gorx yauc gorx lorqc. A'hneiv gorx oc, laengz zingh aqv muoc heuc nyungc. Naaiv Linh oc. O, a'hneiv. O, hnyouv mbuo nyei guoqv mienh, Tin-Hungh goux jienv mbuo taux naaiv daaih, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ziex dauh oc. Buang gitv mbuo maaih leiz bun mbuo mingh faaux cie njiec cie yaac mv maaih nyungc sic bun mbuo, nduov, maaih fing maaih sokv ziux jienv dongh gorx mbuo nzuonx taux dauh taux laangz oc. Laengz zingh dorh nyungc mienh. Yie La'bungx mienh. O, yie La'bungx nor maah. Lorz buatc doic daaih nyei. A'hneiv nyei, benx muoc mi'aqv lorqc. Wuov heuc haaix nyungc mi'aqv? Yie heuc Wuonh Linh. Wuonh Linh. O, nyungc nor, yie Saeng-Fuqv. Saeng-Fuqv. Wuonh nor zoux nzuonx zuqc nyei dorn wuov buic mi'aqv. La'bungx baeqc saah? Mbuo daaih yietc norm bungx hnangv lorqc, laengz zingh lorqc. Mbuo daaih mv haih bueix, mbuo daaih sau kaeqv biauv ndiev mi'aqv. Laengz zingh wuov aac, laengz zingh oc, mbuo benx muoz-doic mi'aqv loh. Laengz zingh oc, laengz zingh. O, nor laengz zingh oc nyungc. O, laengz zingh. Naaiv yie mbuo buangh zuqc nyei La'bungx mienh daaih loh naaiv. Ninh nyei biauv yaac longx gorx. Ninh yaac zoux duqv liuh faaux guaix daaih, paang faaux guaix daaih bun yie ziux. Njiec ndiev ninh nyei die ninh heuc Naaic Linh, ninh nyei die heuc Wuonh Linh nor. Liuz zoux zuqc fun mi'aqv, zoux zuqc faqv mi'aqv, mv baac daaih dongh wuov deix mienh laengz zingh haic, a'hneiv duqv buangh doic. Mangc gaax ninh mbuo maaih cie longx gau, mangc gaax. Mingh jienv daaux nqaang daaih taux siepv daaih, yie mbuo nyei jauv njiec huaav mingh guinh jienv daaih. Taux naaiv, taux leiz-baaix dorngh daaih loh. O, naaiv ninh mbuo zong njuov saah. Laaic duqv zong gamh-ziex njuov, laaic duqv hei jienv gamh-ziex zong naaic, naaiv longc gamh-ziex zong njuov. Gamh-ziex zong, gamh-ziex zong njuov. Longc gamh-ziex zoux da'juih zong njuov. Mangc gaax. Dorh mbuo zaangv, zaangv ziangx daaih zoux ziangx daaih, zong ninh. Hnangv jorm nyei ninh nyaengc siepv daic, hnangv namx ninh. Naaiv zong mbuo oc, fu'jueiv mbuo mangc gaax oc. Wuov deix borqv dangh ninh. Zeiz nangv nangv mv mangc benx lamh zong. Deix borqv dangh ninh. Ninh wuov se douz mangc gaax. Nangv nangv mv mangc benx lamh zong. Dauh qiex, dauh qiex. Duqv zong loh. Liuz jienv dien bun mbuo mangc jienv ndaangc, zong taux muonc nzengc. Laaix daaih nor buo dauh yangh jienv qiu zong. Zong njuov naaic mv heuc zong gong-kouv haic nyei. Mbuo deic-bung ih zanc naaiv longc jauv mouc hnangv. Daaih zanc ninh mbuo, aengx zorqv duqv nqanx daaih hlo. Nqanx nqanx laang gouv nqanx, jauv gau nqanx, i dauh japc japc nyei zong loh ninh. Mbuo fu'jueiv gaengh buatc jiex mbuo mangc oc, zuoqc jienv nyungc zoux. Yiem mbuo deic-bung naaic longc jangv morc, nzaen nzaen morc dangh ziangx nyei naaiv mbuo gaengh zuqc longc. Muonc nzengc mangc gaax, mv heuc zong oc, zong zuqc lauh nyei oc naaiv. Deix buo dauh domh gorx yiem naaiv zoux gong kouv gau mangc gaax. Naaiv ninh mbuo i norm weiv, i norm weiv, ninh weiv nzuonx daaih buatc ninh nauz, ninh nauz daaih dungx zipv ninh weiv, gengh a'hneiv gau, laengz zingh duqv buangh. Hnangv? Mbuangz weiv naaic nyei gorx nyei dorn, dorn-maaiz, laangh. Yietv deix youh diex. Youh diex. Youh gu'waav lorqc. Naaiv ninh gorx jiem, ninh gorx jiem maaih buoz. Lui leiz mienh. Leiz mienh. Lui leiz. Benx muoz-doic mi'aqv loh. 84 aqv. Mv maaih mangc buatc 50 lengh hnangv niaa, ndongc naaic lunx niaa. Meih benx gorx mi'aqv nyungc, zoux gorx mi'aqv, laengz zingh a'hneiv duqv buangh lorqc, a'hneiv duqv buangh lorqc. Benx muoz-doic, benx muoz-doic, laengz zingh, laengz zingh. Mangc gaax, naaiv guaih dorngc jauv taux naaiv daaih mangc gaax. Longx nyei saah? Longx mv baac longx hnyouv gaax hneiv duqv buangh lorqc. Longx nyei haah? Haaix dauh? Muangx, Muangx Liemh. Muangx Liemh. O, laaic ciem duqv maaih miev duqv yie saah? O, zeiz lorqc. Ciem duqv lorqc, ga'sie, ga'sie. Buangh liuz doic wuov lauh gorx, zanc wuov cuotv buatc wuov zungv jienv, dorh jienv jauv mbuo zungv. Ih hnoi nyei daaih taux naaiv duqv buangh nyei gorx a'lunc, naaiv a'hneiv gau duqv buangh nyei lorqc. Ih hnoi mingh taux ninh biauv mingh, ninh mv jiex biauv daaih biauv mingh, lorz ninh, ih hnoi mingh taux naaiv duqv buangh nyei a'hneiv gau, a'hneiv gau, sieqv duqv lorqc. Ih hnoi nyei fungx wuov, zoux luangh mingh bun meih ih hnoi gorx cing, cing gorx naaiv dauh ih hnoi, meih gorngv deix bun. zingh oc, dorh taux naaiv oc, buangh zuqc ninh mbuo yietc zungv muoz-doic naaiv se mbuo nyei muoz-doic nor maah oc, yietc zungv duqv buangh a'hneiv naaic lorqc. Ninh mbuo yaac mv haih mingh mv taux wuov. Dingc hnoi mbuo maaih ziangh hoc mbuo nzuonx daaih nzaac, nzuonx daaih buangh zuqc ninh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv jauv, mbuo yietc zungv dorh taux naaiv. Ih hnoi ninh mbuo mbenc jienv lai-hnaangx, camv gorx, mbenc jienv longx haic. Lai-hnaangx mbenc jienv camv gorx, se mienh camv gorx. Mbuo mangc, mbuo mangc daaih ninh mbuo naaiv ga'sie camv gaax, laengz zingh aqv, laengz zingh. Mienh muoz ninh mbuo laengz zingh dauh, dauh saah nauz nyei nauz, ninh mbuo mbenc ziangx nyanc hopv daaih bun zipv ninh nyei nauz, ninh nyei gueiv mbuo daaih yietc zungv yiem naaiv, caux jienv yiem naaiv nyanc hnaangx. Naaiv nyei zungv camv gorn nyei, dongh laengz zingh camv. Dongh mbuo dauh mienh, ok. Nqa'haav dorngx nqox yiem naaiv, weic zuqc i bung muoz-doic naaiv, mbuo yiem cien-ceqv yietc zungv yiem naaiv, a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh. Gengh maiv zeiz hnangv mbuo ih hnoi maiv duqv buatc doic oc. Ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo daaih gengh gorngv maaih laanh mienh daaih naaiv haaix nyungc haaix zoux gengh buatc mbuo kouv haic. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc.